Bonzour zot tou, mo espere zot korek. Donk, mwa se Grégory Ismaël Duprat. Mo pa pou dir kreater, me plito realizater de detrwa, ki'nn ekrir, et cetera, inn mont proze la. Donk, fer li dousman. Fer li dousman, fer li pa. Donk, li'nn pran mwa spesifikman enn an pou kase, ranze, remet tou ansam. E lerla nou'nn ariv a seki nou pou livre zot sa vandredi la. Donk, res konekte. Mo anvi zis fer enn rezime lor seki inn deroule. Donk, si zot rapel bien dan premie la, ena momem, Tungsten, enn karakter ki, koumadir, li'nn dezert enn organizasion. Donk, lerla, so bann kamarad inn dir li, si li revini, zot pou touy li, et cetera. E zot inn trouve kouma zafer la inn deroule. Mo'nn zwenn ek bann la, bel konfli inn deroule. E lerla li kontign lor deziem, kot, koumadir, lekip la, li rasanble e zot inn resi gagn mwa, et cetera. Ena bann prosedir ki deroule e pou, koumadir, zot pa perdi zot pli tar, ena enn mari background story dan zafer la. Donk, pli tar, si lavenir permet nou, nou kapav, koumadir, explore lorizinn la, me sa backstory la, ena enn ta detay, an gro, sa pli tar nou explore li. Anfin, donk, lor deziem la, koumadir, seki inn deroule, we, bann la inn gagn mwa, mo'nn resi regle deziem lekip. Lerla, an gro, nou al lor trwaziem, kot enn lot lekip, sannla se mo lekip, se lorganizasion ki mo'nn dezerte la, se sa lekip la mem, ki, koumadir, pe bizin mwa, pe dir mwa, we, ena bann trik ki pou deroule, ena enn mision ankor pou nou fer. An gro, lerla, dan trwaziem la, se mwa al donn zot enn koudme. E kouma al donn zot enn koudme, ena enn ta problem ankor ki pou deroule, donk pou mo pa spoil zot, mo plito atann release, lerla, koumadir, bon, pou, koumadir, koz plis lor seki deroule, lor bann backstory ki mo ti pe dir zot la. Ena enn ta trik an background dan zafer la, zistwar la, li mari etandi net, me tigit tigit nou pa. Li ranpli ek aksion, we, an gro, ranpli ek aksion. Li baze plis lor lakoripsion, enn sosiete bien koronpi. E an gro, pena bann zafer traizon, pena laenn, destriksion, laraz, lakoler, anfin, tou seki bizin dan enn fim aksion serye. E, anfin, proze la, mo'nn fer li. An gro, seki inn pran mwa plis letan, se montaz, VFX, e kote bann zafer sound editing, an gro, sa la ki'nn pran mwa pli boukou letan. Me, an gro, tigit tigit, inn resi, koumadir, fer zafer la al de lavan. E pou dir zot ki fim la, li baze lor, mo pa kone si zot get The Raid. We, The Raid, par Gareth Evans, se enn de mo bann linspirasion pou mo proze la. E plis laksion, li baze plis lor la mem, koumadir, bann hand-to-hand combat, e mo koregrafie inpe bann trik konba ladan, bann fight scene la, mo gagn koudme avek Michael, avek Kemal, anfin, zot tou zot inn donn zot lide, Jean-Michel, et cetera. Nou'nn resi, koumadir, donn enn koregrafi serye, e seki mo pa ti atann, seki mo bann akter pou res li, koumadir, rant vit vit dan bann personaz. An gro, mo pa ti dout zot, mo ti sir zot pou kapav fer li, me manier zot inn fer li, sa vites la, zafer la inn vinn mari zoli e mo'nn mari kontan e mo felisit zot pou sa. Donk, an gro, bann akter la inn fer enn mari gro travay, an gro, parski se zot ki'nn ed mwa anplis ladan. E osi enn gran mersi a Bella ki, koumadir, inn res li avek so profesionalism, li'nn amenn sa ar nou, li'nn, koumadir, li'nn mentenir kote screenplay, kote lasinimatografi ki li'nn amene, merge avek mo bann lide, zafer la, li vinn mari serye. Enn gran mersi a twa, frer, parski san to bann ekipman, et cetera, to drone e tou bann shot ki nou'nn gagne, zafer la vinn mari serye. Donk, an gro, mo remersie Abela, zot kapav swiv li, AGN Production lor Facebook. We, nou ti ena bann kote grip, nou ti ena Jeremy ki, koumadir, inn ed nou osi pou bann zafer lighting, e anplis, mo ser ki mari ed nou kote bann zafer sound, et cetera, pou recording. Donk, zafer la vinn mari top sa osi. Epi dan lakting, tou inn pas korek, we. Kan mo'nn fer casting, mo krwar, lor Facebook. Casting ti fer lor Facebook. Mo'nn gagn lamazorite dimoun, me an gro, nou bizin, koumadir, klas inpe lekip, kone kot nou pou met sa, kot nou pou met sa, kot nou pou met sa. La mo bizin revwar script e kan nou al sir plas osi, sel problem ki mo'nn gagne se production design. Kan mo ti deza fer production design avan, mo ti, koumadir, fini vizionn li kouma li pou ete, mo'nn ekrir li par isi, par la, me kan mo'nn al laba, mo'nn al gagn bann ti problem avek bann infrastriktir, et cetera, latmosfer, me an gro, nou bizin shifte, me vit vit, mo'nn bizin adapte script, me an gro, li'nn marse. Tou inn marse. E anplis, nou ti ena retar tou, me nou'nn resi ratrap tou, nou'nn resi fer tou kouma bizin. E an gro, zafer la inn mari marse. We, li'nn mars bien, nou'nn resi, koumadir, fer tou dan ler, sak ler, sak kiksoz, tou zafer inn balanse. E kote acting osi, bann akter, kouma mo redir zot, bann akter, mo'nn bien satisfe parski, an gro, mo'nn adapte enn script a la dernier minit. Mo'nn adapte fight scene a la dernie minit, me an gro, avek zot led, nou'nn resi, koumadir, koopere e kan nou'nn fer bann trik, bann ansennman, et cetera, nou pa'nn fer mem repetision, me an gro, mo ti deza ekrir bann fight scene la, donk dan mo screen story ki deza la, mo ti deza fini ekrir tou, me an gro, nou'nn zis adapte, nou'nn inplike, nou'nn inprovize, e an gro, li'nn mars mari bien. Mo felisit tou bann akter ki'nn partisipe, e tou bann kameraman, bann grip, keying, sound, et cetera. E an gro, kote acting, nou pa'nn gagn tro boukou problem osi, donk mo panse ki li pasab, we, nou pa parfe, nou pa bann gran akter, me li pasab. Me an gro, mo ti pe fer drama o nivo kolez, teat, et cetera, me li'nn servi mwa inpe, e osi, kote, kouma mo redir zot pou mont le proze, anfet, we, li la, anfet, nou gagn sa, se screen story, enn de bann screen story, e an gro, li la konple. Sa se, pa kone si zot trouv li, sa se travay konple ki ena, kouma inn ekrir par si par la, samem ki'nn pran mwa enn an pou korize, remete, reekrir, refer, an angle, an kreol, et cetera. Be, mo ena li an soft copy osi, me an gro, se sa le pli inportan, se labaz pou kre lorizinn, kre, koumadir, enn zistwar otour bann karakter la. Anfet, an gro, zot pou get zistwar la, li pou paret zis entertainment la, li. An gro, li pou zis entertainment, e li enn fim, li mari kourt. E mo dimann zot exkiz mwa pou sa, parski se maximum ki nou kapav fer. An gro, pli tar, nou kapav fer bann trik pli long, me akoz li pli kourt, se maximum ki nou kapav fer. Nou pa'nn kapav explore tro boukou zot lorizinn, donk mo pou dir zot plito get li kouma enn parti entertainment, avek enn ti bout moral ladan, me moral la, li ase vast. An gro, bann action scenes la osi, li ase vast. Donk, me an gro, esey get li kouma enn entertainment, get li lor enn perspektiv serye. Anfet, mo krwar mo'nn tro inspir mwa de bann fim Zack Snyder, Nolan, et cetera. Koumadir, nou met inpe tro, overthink inpe tro lor script, akoz sa osi, sa inn pran mwa tro boukou letan pou ekrir, mo panse. Me an gro, mo sir zot pou apresie li, li bann fim mari serye, li pa kouma Nolan, kouma Snyder, li pa difisil pou konpran, li enn, pran li kouma enn parti entertainment, li pou mari serye. E pou fini, mo ena ankor script ki mo pe monte, donk tou bann ki interese, mo fini dir zot li dan video la, donk zot kapav inbox mwa, et cetera, pou koumadir, si, koumadir, mo ena, pa si, me mo ena bann fitir proze, donk kouma mo dir zot, nou adapte zot a script. Donk, lerla zafer la mars pli vit, li al pli vit, e nou fer enn zafer mari top. An gro, mo dir zot mersi ankor enn dernie fwa, e mo esper zot pou kontan fim la. Mersi.